Welcome to my channel. Di video kali ini kita akan membuat foam slime yang kayak gini. Punyanya tuh best, stretchy, dan aku ada metallic slime. Metallic slime-nya tuh kayak gini. Metallic banget kan? Ini jumbo, aku buat yang jumbo. Nanti kita buat. Jadi bahan-bahan yang dibutuhkan adalah Biore. Boleh sabun apa aja, yang penting sabun. Slime activator, slime popinal, boleh lem apa aja, yang penting lem. Water atau air, wadah dan pengaduk. Let's get started. Pertama kita masukin slime. Baiknya clear glue ya. Aku soalnya clear glue nggak ada, jadi aku pakai ini. Sekarang kita masukin water. Dua sendok ya. 1 sendok, maaf. Diaduk hingga merata. Sabun, masukkan sabun. Sedikit aja ya. Terakhir kita masukin slime egg. Masukkannya sedikit-sedikit supaya dia enggak terlalu mengeras. Ini sudah mau jadi gitu ya. Sampai dia membersihkan wadah. Ini udah menjadi. Udah jadi metallic slime. Ini metallic slime. Nanti di video selanjutnya kita akan membuat foam slime. Maaf tadi aku salah ngomong, bukan buat foam slime ya, tapi metallic slime. Mudah kan buat metallic slime-nya. Udah, jangan lupa di like, subscribe, serta komen di bawah. Mau komen apa aja, nanti jangan yang buruk-buruk ya. Dah, let's go.